Local business aro industrial efficiency age loi jabole nimite MSME Promotion Council of India, MSMEPCI, Phek District pra LEAN nohoile bi Lean Scheme Awareness Program ekta ayojon kurishe MSMEPCI Hall, Pfutsero Town te. Itu program te entrepreneurs, business owners aro stakeholders khan ke core lean manufacturing laga principles, saman banate sosta kuribole, product laga quality bhal aro productivity khan laga principles opor jankari dishe aro program te State Deputy Vice Chairman Ayanla Longchar pra lean nohoile bi LEAN to region ke age loi jabole paria strategy ase koi kina janaishe. Itu opor District in Charge Vezito Tetseo pra training session lua te 60 manu ahi kina modern manufacturing practices opor jankari lua dikhi paishe. Itu kadam utha pra MSMEPCI Phek khan enterprises ke sustainable aro efficient business transformation te loi jabole akha kuri ase.